Hamutuk ho ha'u Lauren Pires. Ha'u Boni Margon, iha programa Sista. Istória kona-ba artista. Promove ita-nia artista. Ba timoroan tomak katak ita agora daudaun iha nafatin estadu de emerjénsia COVID-19 ne'ebé mak seidauk hotu, daudaun iha mundu tomak sei enfrenta COVID-19 ou coronavírus nia laran. So, agora, ita implementa hela kona-ba serka sanitária, i tan ne'e ba komunidade sira, ba povu timoroan tomak sira katak nafatin stay at home, iha uma nafatin, kumpre nafatin regras husi protokolu saúde ninian, tanba ita hatene katak agora mós iha ona transmisaun lokál husi munisípiu ida ba munisípiu seluk, tanba ne'e ita nafatin implementa serka de sanitária, no mós agora daudaun ita hatene katak kontinua nafatin estadu de emerjénsia, lockdown nafatin husi munisípiu ida ba munisípiu seluk. So, stay at home, nafatin iha uma, stay safe, no mós kumpre nafatin protokolu saúde ninian. So, yep. Ita ba informasaun dahuluk ninian, i informasaun ida-ne'e, ita halai liu ba nafatin ita ohin ko'alia kona-ba serka sanitária ninian. Iha mós movimentu Tasi Moos, husi ne'ebé mak kompostu husi joven sira, no mós komunidade sira, ne'ebé mak atu halo dezinfetasaun ba iha uma-uma sira ne'ebé maka infeta ona coronavirus, no mós ba iha diresaun sira, ba instituisaun sira. So, ha'u lakohi ko'alia barak liután kona-ba movimentu Tasi Moos nia atividade ne'ebé sira la'o, di'ak liu ita bá haree hamutuk. Check it out. Iha loron 8 fulan Marsu 2021, governu deside implementa regra serka sanitária iha kapitál Dili, ne'ebé hahú ho loron 7. Hahú husi loron 8 to'o loron 15 fulan Marsu 2021. Haree ba númeru pasiente detetadu COVID-19 kontinua aumenta, entaun governu kontinua implementa regra serka sanitária husi loron 15 fulan Marsu 2021 to'o loron 2 fulan Abríl 2021. Regra serka sanitária ida-ne'e hamosu ho razaun ida atu prevene no evita hada'et ka habelar moras COVID-19. Liuliu evita transmisaun lokál, hodi nune'e fasil liu ba ekipa saúde, hodi bele deteta lalais hirak ne'ebé hetan moras COVID-19. Implementasaun regra sanitária mak asaun ida ne'ebé di'ak atu nune'e labele habelar tan moras COVID-19 husi ema ida ba ema seluk no husi fatin ida ba fatin seluk. Serka sanitária atu nune'e ema ida-idak bele tuur hakmatek iha nia uma, exetu hirak ne'ebé mak hala'o servisu urjente no importante sira. Iha implementasaun regra serka sanitária ninian kontribui mós husi ekipa Movimentu Tasi Moos, ne'ebé ho inisiativa di'ak halo dezinfeta ba edifísiu sira iha kapitál Dili. Nune'e mós ba fatin sira ne'ebé mak identifika iha pasiente pozitivu COVID-19. Inisiativa ida-ne'e halo hanesan apoiu ida atu prevene habelar moras aat ida-ne'e iha ita rain. Di'ak, ida-ne'e, programa ida-ne'e, ami Movimentu Tasi Moos mak bolu hamutuk ho PNTL Munisípiu Dili, servisu hamutuk, harii ekipa voluntáriu ida-ne'e. Kualkér instituisaun, hanesan ohin ha'u bá iha Ministériu Justisa, tanba Ministériu Justisa mós husu ami atu bá rega, tanba komesa dehan aban sira-nia edifísiu Ministériu Justisa sei hala'o fali programa hanesan normál, ne'ebé sira presiza dezinfetasaun. Entaun, ami bazeia ba request ne'ebé mak husu, ami sempre bá, ami-nia ekipa prontu para atu bá serve sira. Ema ne'ebé mak presiza. Movimentu Tasi Moos, Mama Bolu ho PNTL Munisípiu Dili harii ida-ne'e tinan kotuk, loron 3 antes governu anunsia estadu de emerjénsia primeiru, ami la'o to'o klaran, depois ami haree situasaun normál fila fali, entaun ami para tiha. I ida-ne'e loron dala haat nian ba ami, ami harii fila fali tanba númeru lokál transmisaun sa'e maka'as i mós programa dezinfetasaun ladún iha, ne'ebé ami harii fila fali grupu ida-ne'e, i husu mós nafatin ajuda husi setór privadu sira, kolega emprezáriu sira, atu nafatin apoiu ami materiál, ai-han, ho nune'e ami-nia membrus hamutuk iha 35 pessoas ne'e bele hala'o nafatin servisu, bele hetan nafatin materiál, i bele mós apoiu ba instituisaun ne'ebé mak presiza ami-nia apoiu. Ekipamentu sira-ne'e mai husi doadores sira, kolega sira husi Alumni Malang, mana Lia Melo, kolega emprezáriu barak mak hola ekipamentu ne'e, fó fila fali mai ami-nia grupu Movimentu Tasi Moos Mama Bolu ne'e, i balu mós oferese husi PNTL munisípiu Dili mákina sira-ne'e. Ida-ne'e mak ami uza fila fali hodi rega fila fali fatin sira agora. I materiál hanesan transporte sira-ne'e kolega sira privadu, ida-idak na'in oferese nia kareta, tanke bee, mákina fase kareta nian hodi kahur fila fali ai-moruk nian. Sin, Movimentu Tasi Moos Mama Bolu ne'e husi grupu oin, balu funsionárius ne'ebé mak ativu hela, balu profisionais hanesan advogadu, balu doutór, ne'ebé mak mai mós envolve an iha ne'e, balu mós sei servisu nafatin, maibé komu situasaun agora governu anunsia serka sanitária iha Dili ne'e, entaun sira kantor labele halo movimentu, sira tenke mai apoiu fali ami Movimentu Tasi Moos hodi halo servisu voluntáriu ida. Depende ba ita-nia serka sanitária ne'e, agora daudaun ita-nia iha Dili hela, ne'ebé ita bele sai. Karik hanesan iha posibilidade loke fila fali ka husu apoiu husi munisípiu, ami bele bá, ami bá. Tanba ami-nia prinsípiu, ami prontu atu serve sé mak presiza ami-nia apoiu. Haree ba númeru lokál transmisaun kontinua sa'e, entaun ekipa MTM mós kontinua halo kooperasaun ho maluk emprezárius timoroan balu, no mós juventude sira ne'ebé mak iha vontade hakarak kontribui ba iha atividade dezinfeta ida-ne'e. Bem, dezinfetasaun ne'e faz parte husi prevensaun. Prevensaun importante. Tanba husi prevensaun ne'e mak ita bele hamenus, hada'et moras sira-ne'e. Ita hatene katak jornalista sira bá halo kobertura iha fatin ne'ebé mak risku, às vezes sira haluha atu proteje sira-nia an, sira la fase liman, bainhira fila mai, entaun sira bele habelar buat ne'e ba sira-nia kolega jornalista sira seluk. Ne'ebé dezinfetasaun ne'e, nia objetivu ne'e atu hamenus de'it risku husi transmisaun ne'e rasik. Ami-nia mensajen, husu ba komunidade atu kumpre nafatin regras ne'ebé mak governu Timor-Leste hasai ona. Ida-ne'e la'ós buat halimar ida, la'ós buat saida, maibé ne'e tebes duni, nasaun barak enfrenta. Agora daudaun tama ona mai ita-nia rai doben ida-ne'e, ita fanun ita hotu-hotu atu kumpre regras ne'e, para atu labele hada'et ba ita-nia oan, ita-nia avó sira ne'ebé maka agora hela iha uma. Ne'ebé regras saida mak governu foti, ida-ne'e di'ak ba ita hotu-hotu nian, ita hotu-hotu nian, sidadaun hotu-hotu nian, ne'ebé husu ba sidadaun hotu atu kumpre regra ne'ebé maka governu foti ona. I ami husi Movimentu Tasi Moos prontu nafatin apoiu imi, karik imi-nia viziñu ruma hetan, imi hetan viziñu ruma pozitivu, imi presiza dehan katak ami presiza bá rega, ami prontu bá rega, tanba husi imi mak ami-nia forsa, i ami mós prontu atu serve imi, tuir ami-nia forsa ne'ebé mak ami iha. Obrigadu. Sista, Movimentu Tasi Moos mai ho objetivu ida hakarak atu hamoos sidade ida-ne'e husi transmisaun lokál ba iha moras COVID-19. Relasiona nafatin ba iha serka sanitária ninian, iha mós mensajen ida husi artista balun ne'ebé mak hakarak hato'o sira-nia mensajen, liuhusi sira-nia sentimentu sira ne'ebé mak sira enfrenta daudaun ne'e kona-ba coronavirus, COVID-19 ne'ebé maka mundu tomak enfrenta, so sira-nia mensajen tuirmai, ita bá haree hamutuk. Check it out. Ha'u la imajina ó bele halo hanesan ne'e mai ha'u. Maski ita liu buat barak ona, ha'u sempre hamutuk ho ó. Múzika. Múzikus Bepi iha hanoin ida katak, mezmu iha hela regra serka sanitária, maibé la signifika katak implementasaun ida-ne'e atu hamate produtividade múzikus sira-nian. Relasiona ho serka sanitária ka konfinamentu ne'ebé mak governu foin hasai, ida-ne'e importante mós atu tau restrisaun ba servisu ruma ne'ebé mak nesesáriu atu bele la'o nafatin. Hodi bele tulun mós sustenta ita-nia ekonomia, aleinde ne'e mós bele tulun oinsá mak ita-nia negósiu ki'ikoan sira bele atu nafatin, hetan nafatin rendimentu loron ba loron. Entaun, la'ós buat hotu-hotu taka, maibé iha parte balun, servisu balun tenke la'o nafatin, hanesan otél, kios, restaurante ruma ne'ebé bele loke, maibé la'ós atu mak han iha ne'ebá, bele lori ba delivery ka take away de'it. Maibé mós husu para atu ita hotu bele kumpre nafatin ba regras ne'ebé iha. Maibé hanesan múziku, artista no kantór sira, la taka dalan para atu ita kria nafatin múzika, prodús mós iha ita-nia uma rasik. Maibé mós bele kria divertimentu ruma virtualmente, liuhusi média sosiál ne'ebé mak ita iha, atu bele fó nafatin haksolok ba ouvinte sira hotu ne'ebé mak haksolok ho múzika ne'ebé ita iha, atu bele tulun mós, nune'e ita hotu-hotu ninia talentu, ita ninia saida mak ita iha hanesan artista, hanesan múziku, hanesan kantór, atu labele mate. Maski dehan ho situasaun COVID ne'ebé mak agora la'o daudaun, ita nafatin halo ita ninia produsaun ba múzika, liuhusi arte sira ne'ebé mak ita iha. Relasiona mós ho servisu ida ne'ebé mak Movimentu Tasi Mós halo, apresia tebetebes tanba bele tulun mós hamate transmisaun husi vírus sira-ne'e balun, liuliu iha fatin sira ne'ebé mak esensiál tebetebes. No sira voluntariamente halo ida-ne'e, ita louva ba sira-nia esforsu tomak, ida-ne'e mós bele tulun komunidade atu bele nafatin matan moris ne'e unai, liuliu ba transmisaun ne'ebé mak agora daudaun iha hela Timor-Leste. Liuliu, aleinde transmisaun lokál, ita hein katak transmisaun komunitária ida-ne'e bele hapara lalais husi ita-nia parte kompeténsia, husi Ministériu Saúde, servisu hamutuk mós ho partes lubuk ida, seguransa, no mós ministérius, liñas ministeriais, ajentes, ajénsia nasionál no internasionál sira hotu. Atu nune'e bele asegura Timor-Leste la hetan perigu ne'ebé boot liu i la iha mós vítima ruma ne'ebé mak lakon sira-nia vida tanba de'it propagasaun husi vírus corona 19. All About Life fó hanoin pozitivu ba implementasaun serka sanitária ne'e, tanba bele halo ema hotu hakmatek iha uma, hodi nune'e bele evita hada'et moras aat ida-ne'e. Tuir ami haree kona-ba serka sanitária ne'ebé mak liga ba transmisaun lokál ba COVID-19 nian. Tuir ami hanoin ne'e di'ak tanba bele halo ema hotu-hotu hakmatek iha uma, atu nune'e bele evita atu moras ne'e bele da'et ba ema seluk. Tan ne'e kumpre no halo tuir nafatin saida mak Estadu implementa tiha ona. Husu ba ita hotu atu servisu hamutuk, kuidadu, tau nafatin máskara, uza hand sanitizer no fase liman, atu nune'e bele evita, di'ak liu prevene duké kura. Ami All About Life, ami apoiu másimu ba grupu Movimentu Tasi Mós, tanba ho inisiativa rasik, voluntáriu, halo dezinfetasaun ba fatin-fatin sira ne'ebé mak iha risku boot atu kontamina ho vírus ne'e. Tan ne'e husu ba maun sira hotu nafatin kuidadu saúde, nafatin fase liman atu nune'e bele dook husi moras. COVID-19 hanesan moras ida ne'ebé kauza husi koronavírus. Tanba medida ne'ebé ki'ik tebes, dala ruma vírus ne'e besik hela iha ita-nia sorin, maibé ita rasik la hatene. Vírus ne'e rasik transmite husi ema ida ba ema seluk, liuhusi kontaktu fíziku, ou bele mós husi sasán sira ne'ebé ita kaer. Oinsá atu prevene? Iha maneira hirak ne'ebé fasil ita atu halo hodi bele halakon vírus ne'e. Keta haluha atu fase liman beibeik ho sabaun, ho durasaun mínimu 20 segundos atu nune'e bele oho hotu vírus sira ne'ebé belit iha ita-nia liman. Mantein distánsia sosiál mínimu metru 1. Taka inus ho ibun, uza liman sikun wainhira meer no fani. Hatoman an, uza máskara wainhira atu sai ba halo atividade ruma. Nafatin rona malu no kumpre regra ne'ebé iha. Iha uma de'it, ami sei nafatin fó informasaun ba ita-boot sira. Iha uma de'it, ita kombate koronavírus. Yap, sira love sira hotu, iha mós mensajen ida husi Amu, ne'ebé mak nia mós halai liu ba relasiona mós ba iha serka sanitária, nia mós ita hotu-hotu enfrenta daudaun serka de sanitária, so nia hakarak hato'o mós nia mensajen badak ida, so, no mós nia ida-ne'e la'ós de'it Amu, maibé nia mós hanesan mós kantór ida. So, let's check it out. Borus kalohan duni tuir ó-nia mehi, maski kalan nakukun. Iha sesta, Amu Natalino Gusmão, hanesan relijiozu, ne'ebé mós koñesidu hanesan kantór no kompozitór múzika famozu hanesan Abortus, fó nia mensajen ida kona-ba situasaun reál COVID-19, ne'ebé mak mundu hasoru, nune'e mós rai ida-ne'e. Amu Natalino Gusmão enkoraja ema hotu atu lolo liman ba malu, hodi servisu hamutuk, atu nune'e bele hakotu lalais ona moras aat ida-ne'e iha Timor-Leste. Sukat ba ó-nia moris, ó tuir seluk iha mundu ne'e, sarak lori ó ba di'ak. Dala barak ó hakarak lakon esperansa, tanba kiak no mukit uma laran, maibé keta halakon ó-nia Maluk haree-na'in no rona-na'in televizaun GMN nian. Husi ne'e uluk nanain hato'o ha'u-nia loron di'ak, ha'u-nia ksolok, no hakuak boot ba ita-boot sira hotu. Ita hotu-hotu hatene katak iha tinan rua ikus ne'e mundu hasoru problema todan ida relasiona ho vírus COVID-19. Ita-nia nasaun mós iha tempu hirak ikus ne'e preokupa oinsá atu bele salva ita-nia rain, salva ita-nia sidadaun, salva ita-nia povu sira, salva ita-nia rai doben Timor husi pandemia ida-ne'e. I ita hatene mós katak mundu seidauk hetan dalan ida ne'ebé di'ak liu atu fó solusaun lalais ba problema boot ida-ne'e. Ba ita-nia rain ha'u la iha lia menon seluk. Agradese de'it ba konvite ne'ebé GMN fó atu hato'o netik ha'u-nia hanoin ki'ikoan ruma. Hodi bolu ita, konvida ita, se bele ita bele halo esforsu ida hodi hanoin fila fali ita-nia esperiénsia boot ne'ebé ita liu hamutuk ona. Momentu susar liu ita-nia rain nian, ita la husik ita-nia luta-na'in sira hakat mesak, luta mesak, ita la husik ita-nia rai doben tanis mesak, terus mesak, maibé ita hotu tula dikur ba malu, see kabaas ba malu, lolo liman ba malu, hodi nune'e ita bele to'o ba independénsia. Ha'u hanoin, dala ida tan ita-nia nasaun hetan prova ida-ne'e, atu bolu fali ita-nia atensaun kona-ba istória murak ne'ebé ita liu ona, kona-ba testemuñu husi ita-nia asuwa'in sira ne'ebé sai ona ezemplu, sai ona memória istórika. I ita labele husik memória istórika ida-ne'e iha de'it istória, maibé ita bele halo moris dala ida tan istória iha ita-nia situasaun atuál. Ita bele atualiza iha ita-nia tempu ohin loron virtudes ne'ebé ita-nia luta-na'in sira, ita-nia beiala sira halo ona ba ita-nia rain. Nune'e, iha situasaun difisil ida-ne'e, hanesan timoroan, hanesan raan rai doben Timor nian ne'e, ne'ebé simu mós, ita bele dehan ukun an ida-ne'e nia rezultadu, ita-nia onra ba rai ida-ne'e, ita-nia onra ba luta-na'in sira mak ita-nia lolo liman ba malu. Ita labele husik ema ida servisu mesak ba rai ida-ne'e. Ita labele husik médiku sira servisu mesak hodi hasoru, hodi satan problema boot ida-ne'e. Ita labele husik ita-nia governu servisu mesak ba situasaun ida-ne'e. Loos katak iha hanoin ne'ebé la hanesan, iha hakarak ne'ebé la hanesan, iha projesaun ne'ebé la hanesan, tuir ida-idak nia matenek, tuir ida-idak nia sasukat, maibé oras ne'e ita-nia inan rai doben Timor bolu ita atu hamriik hamutuk, atu fó neon ba malu hamutuk. Ita labele haluhan katak istória Timor nian marka ona iha ita-nia neon katak la iha todan ida ne'ebé ita labele rezolve. La iha susar ida ne'ebé ita labele hakat liu. Buat hotu-hotu ita Timor bele. Ita-nia destinu mak atu hatene rezolve problema. I liuliu segredu ba ita Timor atu rezolve problema sasán de'it mak ita-nia unidade. Adeus, ha'u-nia hakuak boot, domin no orasaun ba Timor Lorosa'e. Na'i ita domin mundu, Na'i ita domin ema tomak, ita domin ha'u. Na'i ita domin mundu, Na'i ita domin ema tomak, ita domin ha'u. Ita domin ema di'ak no aat, ita domin ema tan ita ilas, ita domin ema di'ak no aat, ita domin ema tan ita ilas. Oke, sista, implementasaun ho maneiras oin-oin ne'ebé mak orienta husi governu rai ida-ne'e nian atu nune'e evita hada'et ho lais moras aat coronavirus 19 iha ita rain. Tan ne'e labele hamosu espekulasaun oin-oin, maibé tenke servisu hamutuk ho parte hotu atu nune'e ita hotu bele livre husi COVID-19. Keta haluha fase liman beibeik ho bee no sabaun, uza máskara, no se karik la iha asuntu importante iha liur, la presiza halo programa halibur malu. Tanba wainhira ita halibur malu, mak ita hola parte ona iha transmisaun lokál COVID-19. Ita timoroan orgullu wainhira ita rain livre no moos husi inimigu. Ó, ha'u, ita, mai hamutuk hakotu transmisaun lokál iha rai doben Timor-Leste. Hadomi ó-nia saúde, hadomi ó an rasik. Oke, sira sira hotu, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé mak iha epizódiu ohin loron nian ami fó sai ba ita-boot sira, liuhusi nafatin ho sesta sanitária. Husu ba timoroan tomak, ba joven sira, ba komunidade sira, katak nafatin iha uma, stay at home, kuandu la iha buat ruma ne'ebé maka urjente atu halo ka ba hola sasán sira ne'ebé mak la urjente, stay at home, lalika sai, nafatin iha uma, para nune'e ita nafatin iha saúde ne'ebé mak di'ak, hasees an ita husi COVID-19 ka coronavirus nian. So, ba maluk timoroan tomak, ba komunidade sira, ba povu timoroan tomak, nafatin fase liman ba beibeik, uza masker, uza nafatin hand sanitizer, no mós kumpre nafatin regras husi protokolu saúde ninian. So, yep. La sente minutu balun ona ha'u maluk ita-boot sira, keta haluha asiste nafatin programa Sista iha loron domingu tuku 8 kalan. Oke, di'ak. Ciao, ciao, sista laba sira hotu. Stay safe.